Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini ni sitting demonstration o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini dabi no manani bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini dabi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini dabi no ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Pushpabanta Prasad no dongso khainani rwgwlak. Rwgwlak, rwgwlak. Pushpabanta Prasad no dongso khainani rwgwlak. Rwgwlak, rwgwlak. আমাদের দাবি মানতে হবে। মানতে হবে, মানতে হবে। Chini dabi no ma maninai. Ma maninai, ma maninai. Belai khe hambai chini media friends no chini bwkhani kok sanani scope rwmani bagwi. Chwng joto saimano Tripura o jara tongnairok. Tripura ni kwbangma chini 184 jona raja rokni je nidorson tongmani, je monument tongmani, abono twrwk twrwk khlaiwi dongso khlaijak kha, bilupto khlaijak kha, orthat chini kunu chino kwrwi abo hai khlaijaknani thangwi tongo. Hingkhe obo hai kheno recently, very recently, chini Maharaja Birendra Kishore Manikya ni je Rajprasad swnamjakmani, jeta Pushpabanta Place hwno abono, wngya khe ba Raj Bhavan, 2018 ni, 2018 jora twi ah jaga Rajyopal tonglangmani je nok, nok kwthar. Chini Maharaja Birendra Kishore 1917 salo no bwskang swnamlangmani. Abono tabuk khwnakha je tourism department theke kaisa mo soi khailaikha, abono five star hotel, five star category khlainani Taj Hotel bai abono agreement khainai chini. Belai kheno durbhagyojonok ebong unfortunate hinwi mano abo. Tamni bagwi hinkhai buini state o nai naidi, jotono oitihasik bai historical monument rokno preserve khaio hai se. Even buphangno porjonto jodi 100 bosor rok kakha hwnkhe abono preserve khai narwgo. Jekunu public property phano wngthung, building phano wngthung, abo jodi 100 years bo wngkha hwnkhe, century bo cross khaikha hwnkhe, bono demolish khainani bagwi, swbainani bagwi permission se nango hai se. Public property, ang kok mane sai tongo. Personal nok phano jodi 100 bosor kakha hwnkhe, abono swbainani bagwi prior permission nango. Othocho chini 184 jona rajarokni je monument tongmani, chwng nukha kwbangma, even chwng mokol bwskang nugwi tongo chini Astabal Moidan. Abo chini rajarokni korai khamani jaga. Abono kari Agartala ni kwbangma road, road ni bumung change wng thangbaikha, twima twisani bumung change wng thangbaikha. O jeta change wng tongmani, abono se baki rename khlai tongmani, abo chini fight, chini struggle choli tongmani. Tabuk phiya khwnakha, obo se tabuk khai Taj Hotel khaina bo five star. Okay, good, very good. Step is very good. To kono ja khlai di. Tangwi chini Maharaja rokni nidorson rokno bilupto khlaina ba? Kaje chini tini obono target, obono chini intention. Chwng obono saklaina naio, tini oro chwng bikhub khlainai, achuk laiwi chini kha dumani phunuknai. Chini agi je khlaina tang khlaikha, enough is enough. No more today hai se, tabuk tei wngliya. Tabuk chwng siya khaini joto khlaikha, khlaikha, abo norok khlaikha, abono rename khlainani bagwi chwng target chini nahajak, chwng chesta khlai tongo. Phiya tabuk kwtal khlai khe khlainani hwnliya, nangkha hwnkhe, nangkha hwnkhe, I repeat again, nangkha hwnkhe chwng totrani phirlai sinai. In case obono government je doptor je department obono step nai tongkha, bo jodi chini andolonni, andolono nugwi jodi obono bo stop khaiya, obono continue khaina thangkha hwnkhe Tripura hao kebo santi khai tongna nanglai glak hai. Ang through media obono sana muchungo, please government obono rethink khlai thung, should obono borok uansuk thung, chini borok Tiprasani sentiment tongo o jaga, chini rajani, chini Maharaja rokni chinno tongo, bongni yapri tongrwgo o jaga, jeswk rwja rwja kothor watwi phaiba bujagwi thangya, chini Maharaja jeta swnamlangmani. Kaje obono rethink khlainani wngthung, nwng five star hotel nango Tripura o, jemon nini Polo Tower hai rok wngtongno teibo khlai di, develop khlai di, kintu ono jaga khlai di. Chini Maharaja rokni je monument tongmani, obono bilupto khlai khlaina ta thang. Jodi khlaina thang khe oboni porinam belai kheno chaya. Hambai. Demonstration tamni bagwi khaijakmano? Puilano choba sibai chini Tiprasa lukurokno. Chini ni sitting demonstration chwng sai mankha je chini Pushpanta Palace eba old chini Governor House. Omono tabuk amono swbaiwi je bwsang borok uansuk laijak planning already khalai paijak hinwi chwng sai mankha. Borok planning khaikha Taj Hotel bai kaisa agreement khlai amono tabuk five star hotel khlai thang tongo. Chini history no jebhabe borok swklwgwi tubui phaimani, tabuk simi ya 75 bosor kaijak kha sadinota paiwi, amoni pore se chwngno swklwk phai tongmani, Chini itihas no, chini laibuma no, chini history no, historical je chini palace tongmani, je manwi tong, khwnwi tongmani jotono je swklwgwi komor sokomorna bagwi borok je chaituk tongmani, amo borok tabuk bo thakya kho. Amo kaisa sadharon kaisa chikon se ang example rwnai, chwng nugwi phaijak, khwnai phaijak, chini chuchusong khugo. Kuno ek somoy Rajmala jephuru porinani chengkha chini borok, aphuru porinai rokno poito se bai khe chwngno swklwkha chwng sai mano. Jemon je Rajmala twinai bono khe alongo chopnai, bwtharnai, toktharnai, khuknai hinwi jephuru chwngno satok pitok khaikha. Am yagulo je chini borok kebo kirijagwi, kebo sigrijagwi, kebo phopkha, kebo hukya, kebo sokha. Amo hai khe je chini laibumano sokomorna bagwi je chaitungmani, o chaitungmung tabuk bo thakya kho, tabuk chini nai tongo chwng chini je Pushpanta chini palace no borok pura demolish khlaiwi eba sukrugwi, itihas ni sukrugwi tabuk Taj Hotel khlainani je borok planning namani, amoni twi chwng oppose khaio. Oppose khlaimani karon khe chini history ni, historical je palace tongmani, manwi tongmani, khwnwi tongmani, laibuma je tongmani, tani bunani chwng tai sujuk riya, chwng Tiprasa rok thansa wngjak. Chini o Tiprasa rok tabuk khasijak, sijak, bwsakni je choba, chwng o chobano chwng bwskang chalwi thangnai. Phiya ba nukjakha nokni party ni no khoroksa MLA abo hai kunu ya, abo kola pata se hinwi sai tongo abo. Amo tabuk bini, amo bini opinion, chini opinion, bini opinion pherwi mano, phiya chwng party ni wngya, chwng Tiprasa wngwi tabuk chwng omo khlai tongo. Chwng omo Tipra Motha phano chini jati ni bagwi chwng khlaio, chini history, historical je chini je samung humung je chwng mwthangwi narwknani amo chini daitto. Bekti bishesh jodi kunu sai tongkha amo bini personal views wngnai aswk. Laithama jorao nukha chwng je agi raja amalni korai khamani astabol. Abono Swami Vivekananda Moidan swlamjakha. Tabuk palace no bo obo hai khe hotel, five star hotel khaijak thangkho. Bwskango tam tam tei chini bagwi kubui tabuk jodi sisai narwkya khe. Chwng tabuk jodi chwng yak bai yak romlai thansa wnglaiya khe chini thinang. Chwng simi ya, chwng to komor thangwi tongo, chini je bobisot, chini je chwrai khonai rok. Tripura hao je chini laibuma tongmani, amo borok sinani mungsa sujuk tongla. Astobol no borok tabuk Swami Vivekananda khaikha. Thik ase, khlaikha. Omo hai khe bwswk khlaikha chini nuyung mano. Ujjayanta Palace no poito borok jebabo sokromna naikha. Phiya chini Tiprasa aphuru bo socheton wngwi khoroksa kwnwi bachawi, khoroksa kwnwi nuklugo chwng hajar hajar borok support khaiwi jebabo a Ujjayanta Palace no chwng bumung hunani sujuk rwliya. Amo hai kheno tabuk bo chwng chini Pushpanta no chwng kunu mote chwng five star hotel khainani sujuk rwya. Amo hai se chini naharmung. Chwng amoni bagwino oppose khai condemn khaio. O sitting demonstration bai jodi kunu kok wngya hwnkhe bwskango bomo hai choba rok ya. Na, phaisa nani. Choba thakya. Choba thakya, chini Tiprasa ni choba, chwng yak bai yak romlaijak, chwng thansa wnglaijak. Chini choba, chwng je succeed wngya sak, chini o kokno jodi borok noira sak, borok jodi baithang phai, government baithang phai, Tripura government wngthung, central government wngthung, baithang phai jodi borok jodi omno gosiya sak, chwng choba chwng yakarya, chini o choba no chwng continue khai thang.